Pasport ve attestatsız işğal etilgen Qırım ve Donbass mezunlarını ukrain aliy oquv yurtlarına qabul eteler. Bu aqta tafsilâtlıca mühbirimiz tarif eter. Pasport ve attestatsız işğal etilgen Qırım ve Donbass mezunlarını ukrain aliy oquv yurtlarına qabul eteler. Bu maqsat içün Qırım, Ukraina ve Donbass Ukraina tasil merkezlerini teşkil ettiler. Qırımlılar içün memleket boyunca böyle 30 merkez çalışa. İşğal etilgen Donbass mezunları içün 26. Olar aynı regionlarda, Kiyevniñ nezareti altında olğan territoriyalarda yerleştirilgen. Tış mustaqil qıymet kesüv, ZNO sertifikatını elde etmege istegenler arizalarını, doğuv aqqında şeadetnameleri ya da ukrain pasportlarını iyünniñ 19-ından başlap işbu merkezlerge bermek kerektir. Bundan soñ tasil beyannamesi toldurıla. Qırımda ve sahte cumhuriyetlerde berilgen attestatlar Ukrainada tanılmay. İyülniñ üçü, 12-si arasında ukrain tili ve Ukraina tarihı fenleri boyunca imtianlar berile. Bu tış mustaqil qıymet kesüvdir. Üçünci kiriş imtianı aliy oquv yurtu tarafından belgilene. Для вищих навчальних закладів. Yerini deñiştirgen aliy oquv yurtları içün bütün ihtisaslar boyunca devlet sımarışınıñ miqdarı qayd etilgen. Donetsk ve Lugansk vilâyetlerinde Ukraina nezareti altında olğan territoriyalarda yerleşken oquv yurtları içün ise tabiatşınaslıq ihtisasları boyunca sımarışlar belgilengen. Yani yarışta iştirak etecek abituriyent saylağan ihtisası boyunca ne qadar bücet yeriniñ bar olğanını evelden bilecek. Donetsk vilâyetiniñ Drujivka qasabasında yaşağan Olâ mektepni yekünlegende qasabası işğalde olacağından qasevet keçe edi. Çastına qasabası azat etildi, amma işğal etilgen territoriyalardan kelgen studentlerniñ imtiyazları oña da aittir. Qırım ve işğal etilgen Donbass studentleri yaşav ve oquv içün zaruriy şeyler ile teminleyler. İşğal etilgen territoriyalarda yaşağan ve ukrain universitetlerinde oqumağa istegen studentlerniñ sayısı yıl-yıldan arta. İşğal etilgen Qırım ve Donbassta alınğan tasil Rusiyede bile tanılmay. Çetel memleketleri aqqında aytmağa acet bile yoq. Birinciden, tabiiy ki, bu diplom dünyada tanılmay. Rusiyeniñ özünde de oña munasebet şübelidir. Onıñ içün studentler ve ana-babaları ukrain diplomını almağa kerek olğanını añlaylar. Al-azırda Tavriya universiteti yıl devamında Qırım studentlerini qabul ete bile. Şunıñ içün Qırımdan studentlerniñ aqımı bitmey. Yaşav yerine baqmadan ukrain studentlerine lâyıq tasil bermek, devletniñ esas vazifesidir. Onıñ içün Tasil nazirligi uzaqtan tasil aluv mektepleriniñ sayısını arttıra. Bu sistema işğal etilgen ve serbest territoriyalarda tasil alğan talebeler içün muvafaqiyetlidir. Doquz ya da 11 sınıfnı ekstern şeklinde ya da uzaqtan bitirgen mezun, tasil aqqında mütenasip vesiqanı ve er angi aliy oquv yurtuna kirmek imkâniyetini elde ete.